Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok lom ngon kamoe Saren TV. Nibak malam nyang singkat nyoe, geutanyoe taneuk kheun saboh seulaweuet atau pih hikayat, atau pih saboh seuruan khusos jih keu geutanyoe bansa Aceh. Mudah-mudahan teuk na manfaat. Jinoe ka jeuet tameulai laju. Hai syedara lôn, mandum tanyoe ta-ijtihar. Ijtihar nyan neugalak uleh Allah. Allahu, Allahu yansurna. Ya abna'ana jinsana asyiya. Qumu min naumikum fansur ila watunikum. Qumu min naumikum fansur ila watunikum. Hai syedara lôn, mandum tanyoe ta-ijtihar. Ijtihar nyan neugalak uleh Allah. Allahu, Allahu yansurna. Hai aneuk-aneuk Aceh, bansa Aceh, jeuneh Aceh. Beudoh bèk lé lam teungeut kalon nanggroe abéh anco. Beudoh bèk lé lam teungeut kalon nanggroe abéh anco. Jipeuanco, jipeuzalém, jipeukacau dalam nanggroe. Bèk tatakot, bèk tagundah. Allah na sajan tanyoe. Allah na sajan tanyoe. Kiban Teungku Abu, na sambung bacut? Ka beutôi ya. Peue sambung malam. Nanggroe, nanggroe di teungoh mawo. Nyo, nyo. Teungoh murak-marit. Peraturan dipeugah keu ban galak lagèe nyan. Uroe nyoe ulama ngon pimpinan ka hana yum lé ulama uroe nyoe. Bak pimpinan, eh? Bak pimpinan uroe nyoe. Hai kiban tapeugah, neu lam dua uroe nyoe ka nyang beredar video masalah, peue tapeugah? Masalah pre sikula, pre beuet. Ya, ya ka? Ya. Kan bahkan na geubantah-bantah lé teungku-teungku bak geutanyoe nyang na beredar video nyan. Ya, ya. Termasuk Abon Kasih Sayang ka? Kasih Sayang. Kan na geubantah geuh nyan bak beredar video nyan. Karena pakon, watèe takalon beutôi lagèe nyang peugah. Takalon kenyataan. Uroe nyoe, dayah, hai bi balek aneuk miet. Bak dayah. Santri-santri. Eh? Ya. Beuet han jeuet. Oleh nyan MTQ, acara pengajian, na padum-padum macam nyan, poin-poin jih, han jeuet tapeubuet uroe nyoe. Tapi ci kalon uroe nyoe. Ci kalon uroe nyoe teumpat-teumpat nyang jeuneh jih, Tempat wisata. Rekreasi, wisata jih tapeugah kan. Ya. Nyang hana beurokon, hana teuhah, uroe nyoe dum ureueng. Malah uroe nyoe ipeuhah, ha? Uroe nyoe jeuet ipeuhah, meutamon keunan dum ureueng. Pakon hana saboh pelarangan ata-ata meunan. Jadi cocok lagèe peue hikayat droeneuh kheun nyan tanyoe. Ya kan? Memang payah beudôh, memang ka masa tabeudôh uroe nyoe. Nyang hana peureulèe tapeugah nyoe jih lé, Bang Balum. Tanyoe uroe nyoe kan tinggai tapreh teuk peunutôh ulama sagai uroe nyoe. Ha? Peunutôh ulama. Oleh nyan, geutanyoe ka lakèe pih bak teungku-teungku nyang ka peuteubiet statement nyoe, ya, nyang ka beredar video nyoe. Bunoe. Beuna saboh komitmen, beubèk meugeusé lé tameulakèe ka. Karena pakon? Karena tanyoe pih peungalaman nyang ka u likot. Kadang-kadang teuk na meudua uroe ka Lakée meuáh nyoe jih kan. Teutapi meunyoe ka geupeuteubiet statement lagée nyoe, geutanyoe selaku masyarakat awam nyoe, geutanyoe memang dapéh peunutôh nyan. Karena pakon? Karena peunutôh geutanyoe Aceh sibak ulama sagai. Ya, meunyoe memang geupeugah gerak lé ureuëng nyoe, geutanyoe teutap siat insya Allah. Hai, itu memang nyan dah peugah. Teuka geugrak lé ulama, itu yang pernah cinta preh lah. Ya, nah. Nanti nyan lagée laén pun peureulée dak peugah, dak peugah lagi. Geutanyoe si tinggai dak preh tu, geuyue gerak lé ulama, teutap tagrak. Ha, hai jalan saboh jih, kunci saboh-saboh jih, teuh hinoe di Aceh tapeugah jih, hana laén kunci. TikTok bak ulama kunci. Ureuëng nyang peunutôh ureuëng nyoe. Mam nyoe ulama tapeugah keu geujak dikeue, dikeue peudadang mana? Beutôi ya. Malah geutanyoe payah talindong ureuëng nyoe mandum. Cit payah. Memang payah. Nyan mantong di dah. Berarti kon di masa taiem droe tu. Kon. Ya. Memang ka jeuet beudôh. Udah preh lom. Ya, na meutamah hancô laju-laju. Hai lagée ulama peugah bunoe. Ha. Dipreh-preh cit teungku teungeut. Beutôi. Quran nyang tabeuet, jineuk duka ke mandum. Ka meunan? Memang keuneuk mawök mandum. Kan jih, kan lagée haba nyan cit kan hana patéh, kan? Memang watée takalon, ka jiôh-jiôh nak meugasée. Tabrak laju-laju watée takalon. Hana seimbang nyang dipeugah nyan, kan? Brat-brat keu geutanyoe sagai. Di brat keu ibadah ureuëng geutanyoe Islam, ureuëng Aceh khusus jih, ya. Berarti nyang keu lagée nyan hai syedara-syedara kamoe. Mungkin kadang meunyoe na neunonton bak malam nyoe, neupeunyum-peunyum cit. Nyoe meunan, eh? Memang lagée nyan.